Ureueng geumeukawen geubeugi, ka geubloe ureueng inong. Piôh-piôh keudeh. Ha? Nyoe jameun, jameun asai neumeukawen, jameun. Inoe na lé ka muphom. Nyan sibuleuen ka meusapat bajèe, bajèe kuto, pakon. Karena untuk rencana yue rhah bai inong. Jadi ureueng inong direni ngon rhah ija. Takalon lhèe uroe meukawen keunan, payah geumita talo lé tuan. Pakon? Luweue meulintèe teungku, tudoh peudeh. Na nyang payah diendram keudeh. Jadi meukawen untuk yue rhah. Nyan salah teungku. Keupeue keueng babah? Peureulèe that oleh lôn peuduek-peuduek ié lôn jak bagah jak u blang sop peuduek ié mamah na ureueng inong. Jadi tuan jih nyan keupeue peuduek. Nyan teupeu mah hana peuduek ié taleuek tu. Geupike ureueng inong ureueng peuduek-peuduek. Ngon peumahaman peungai ngon salah teungku. Meukawen adalah pertama sunnah Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Beu keu sunnah lôn, kon umat lôn kheun Nabi. Maka watèe tameukawen tajak kabul nikah nyan dalam até nyoe lôn teungoh lôn jalankan sunnah na, kana pahala. Meukawen adalah untuk menjagakan kita, mengifakan kita daripada mungkar. Deungon tameukawen geutanyoe ka na meuho, na teumpat tasalurkan syahwat geutanyoe ka na ureueng inong. Maka terpelihara daripada kemungkaran. Tameukawen untuk mita keuturonan, mangat na aneuk teuh selaku aneuk nyang saleh. Tameukawen adalah untuk taihsan geutanyoe keupada seulaén geutanyoe, untuk taneuk seudeukah geutanyoe. Ya, untuk taneuk ban jeuet keu makmum geutanyoe. Ya, kon tameukawen untuk tageulantoe tabloe keubeue. Ya, geulantoe tabloe keubeue, geulantoe ureueng sikat ija nyan kon teungku. Geulantoe keu babu kon, naudzubillah kon. Maka karena ureueng inong geutem, na soe peugah ureueng inong jameun bangai. Ya. Maka ka keuh asai meukawen cit tugaih ureueng inong teupeue rhah ija, bloe bajèe. Kon teungku. Teuma geutem lé ureueng inong geutagun bu, nyan tabarok. Watèe tabarok, itu bina tabarok, bloe martabak, selesai. Nyan meunan, kampung Abu? Ureueng inong meunan cit. Gobnyan adalah tugaih gobnyan adalah untuk memberi pelayanan kepada ureueng agam. Kon tugaih jak u blang. Kon tugaih ini, kon tugaih itu. Ha. Tugaih nyang hana breuh, hana nyoe, hana jih. Kon. Naudzubillah. Geutanyoe ureueng inong puwoe gasien. Ha, hai Abu. Saboh mok. Pertengahan, padub? Saboh mok teungoh buah. Kaya, dua boh mok mula. Bèk pajoh dah ureueng inong. Kalon inoe ureueng Aceh, bloe eungkôt raya-raya, soe nyang uet na? Keu peue ureueng inong, peue ureueng agam? Dan nyang dom, nyoe udeh udah baka. Nyan ureueng agam geubloe eungkôt keu ureueng inong meunyoe göt akai geujok udah nyoe. Nyang hak soe pajoh soe? Ureueng inong. Tapi nyoe kan nyang pajoh ureueng agam, ureueng inong tuleueng geupajoh. Nyoe salah teungku.